Poème 465. Rêve d'âme. Sous la caresse du vent, d'été, les herbes folles, les fleurs des champs, aux criards de couleur, s'agitent par moments dans le pré en jachère. On dirait une vaste mer traversée par des forces pareilles aux fortes houles qui feraient osciller de droite et de gauche en ondoiement gracieux la dense végétation. Le soleil au zénith, épuisé de fatigue, accablé de chaleur, tous, humains et bêtes, se taisent et se terrent à l'ombre des buissons, tandis qu'ailleurs, entre des pierres ou sous d'épais feuillages, en hommage à serré, craquettent des grillons, stridule une sauterelle. Tandis qu'ailleurs, au pied de graminées, en retrait, se suivent des chenilles, s'affairent des fourmis, traînasse un scarabée, lambine un escargot. Sous les vifs rayons de l'astre conquérant, flore et faune attendent qu'il amorce sa descente et qu'au fil des heures s'estompe la canicule. Et le soir, peu avant son coucher, sur les berges du lit de la large rivière, où les feuilles des frênes bruissent, où les roseaux s'agitent, chasse le héron. Au perché sur ses fines pattes, dans la vase où nichent les anguilles, d'un pas cérémonial, il avance aux aguets, son long bec prêt à tuer. Et quand, dans un dernier éclat, la boule de feu, incandescente et ronde, va bientôt disparaître d'un coup à l'horizon, portée par une légère brise, marquée par la fraîcheur de la nuit en approche, les âmes revanchardes des anges noirs déchus s'éveillent lentement. Cernées par un brouillard naissant, dans l'étrange sérénité qu'induit le crépuscule, elles s'adonnent à la joie de humer à la ronde 1000 délicates fragrances exhalées par les plantes. Sevrées, elles se surprennent alors à rêver d'échapper, inavouables de sabbat en plein bois, brillantes et démentes fêtes passées, à forniquer, boire et danser. C'est alors qu'elles se libéreraient, vive transe, de leur invisibilité lassante, pressées de devenir d'incorrigibles jouisseurs qui, dans la peau vibrante de mortels, se livreraient au plaisir de la chair. Leurs sens assouvis, leurs frasques satisfaites, leurs orgies achevées, adoubées par le diable dans son impur verger tentateur, elles se réjouiraient d'avoir enfin cueilli la pomme. Hélas, de n'avoir ni bouche ni dents pour pouvoir vite la croquer, de désespoir, elles laisseraient s'écouler un tel flot de larmes qu'un génie toutes les laperait. Ces pleurs au suc, amers, à comprendre de ne jamais pouvoir espérer vivre de charnelle manière, se perdraient dans l'obscurité, seuil de profondes ténèbres. Glaçant, un lourd silence étoufferait leurs vains cris et, emprisonnées dans les crevasses du temps, elles finiraient damnées d'avoir songé à s'incarner en homme. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 12 et le 15 janvier 2021.